Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, Тааттабыт улууһун олохтоохторо, бүгүҥҥү үтүө тэрээһиммитин алгыырыгар көрдөһөбүт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Саха Республикатын культуратын туйгунугар, Саха Республикатын үтүөлээх оһуохай этээччитигэр, олоҥхоһут алгысчыт Афанасий Николаевич Поповка. Баһаалыста. Оччоҕуна алгыс тиийимтиэ буолуо. Онон дьэ аргыый наллаан чуумпура иһийэн тураммыт бу быйыл 2023 сылга үктэнэн бараммыт сахалар Дьөһөгөй игиригэр үктэнэн турабыт. Биһиги үһүс халлааҥҥа үктэллээх оройу олохтоох Дьөһөгөй айыыттан тутулуктаахпыт. Биһиги өбүгэлэрбит Дьөһөгөй күн баар буолан бу баччааҥҥы дылы биһиги чууп-чаап диэн олордохпут. Туох баар айанныыр айаннара, сылдьар сырыылара, үлэлэрэ-хамнастара, астара-таҥастара барыта Дьөһөгөйтөн тутулуктаах буолар. Ону бары даҕаны билэбит, бары даҕаны ону биһиги Дьөһөгөй айыыбыт убаастыыбыт. Онон бүгүн быйыл Дьөһөгөй айыы сыла саҕаламмытынан алгыспын аргай саҕалыаххайын. Алгыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик бэйэкэлээх, Алаҕаркаан кэтэгэркээн алтан аҕыс далбардаах аан ийэ дойдубутугар айанан айыллыбыт арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айым аймахтарыгар алгыс түһэрэр аналлаах чааспыт тиийэн кэллэ. Онон бары хоккутааммыт, уоскуйаммыт, налыйаммыт, саҥарар саҥабын салгын куккутунан киллэрэн уу дьулайгытынан угунньаҕытыгар тиэрдэн, этэр тылларбын эккитигэр хааҥҥытыгар ийэ куккутугар иҥэринэҥҥит күүстэнэн, уохтанан, буор куккутун бухатытан, күүстээх, уохтаах, эрчимнээх, ыарыыга ылларбат, дьаҥҥа-дьаһахха чугаһаппат үтүө-мааны дьон буолун диэн алгыспытын саҕалаатахпыт буолуохтун. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ түөрүктэллээх, оройор олохтоох, үтүө санаалаах үрдүк дьүүллээх, үүс-аас бэйэлээх үүттээх таас олбохтоох үрүҥ аар тойоммуот. Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэл санаалаах күн айыы дьоннорун көмүскүү харыстыы күүс биэрэ турар күн көмүс хотуммуот. Бүгүҥҥү үтүө күн үүммүтүгэр бары манна мунньуступпутугар эһиги албар-далбар ааккытыгар барҕа махтал, таптал буолуохтун. Орто дойдуга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах орто дойдуга олорор дьоннор Одун хаантан оҥоһуулаах Чыҥыс хаантан ыйаахтаах буоламмыт, бүгүҥҥү этэҥҥэ олорорбутугар Чыҥыс хаан, Одун хаан айыыларбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэхпит буолуохтун. Кырдьык даҕаны томороон тымныыга түбэһиннэрэн, бороһуоспа күннэрэ дьылха хааммытын дьылхалатар, таҥха хааммытын таҥхалыыр, билгэ хааммытын билгэлиир. Улуу Дьурантаайы суруксут быйылгы сылга биһигини үрдээх үчүгэйдик суруйан, олохпут быйылгы сылга этэҥҥэ олордохпут дуу диэммит, Дьылҕа хаан, Билгэ хаан, Таҥха хаан, Улуу Дьурантаайы суруксут айыыларбытыгар барҕа махтал эппит буоллун. Сүрүн дьааһын аан дьааһынтан тутулуктаах буоламмыт, сүр күүстээх буоламмыт, кини этиҥинэн этэн чаҕылынан чаҕылаан, ардаҕын хаарын түһэрэн, сирбитин уоппутун угуттаан, бу орто дойдуга аһаан таҥнаан олорбутугар сүн дьааһын, аан дьааһын тойоммутугар барҕа махтал буоллун. Биһи саха дьоно булчуттар буоллахпыт. Онон улуу суорун баар буолан, биһинтэ куруук бииргэ сылдьар буолан, биһиэхэҕэ билиини-көрүүнү бэлэхтээн, үөрэхтэнэн, үлэлэнэн-хамнастанан, этэҥҥэ үлэһит дьон буолан баччааҥҥы ыла дьоммутун, оҕолорбутун, урууларбытын, сиэннэрбитин иитэн олорорбутугар улуу суоруҥҥа барҕа махталбыт диэн. Хас биирдии бэйэбит хаһан баҕарар ханнык да кэмҥэ үрдүктэн үрдүктэн сырдыкка сырдыкка талаһар буолан, улуу хотой баар буолан, үтүөнү, кэрэни түстээммит бу орто дойдуга тэҥҥэ олорбутугар улуу хотон айыытыгар барҕа махтал буоллун. Этиллибитин курдук, Дьөһөгөй сылыгар улуу Дьөһөгөй баар буолан, Алам Алахсын баар буолан, аһаан-таҥнан, этэҥҥэ саха дьонноро бу этэҥҥэ кыһыны туорааммыт, этэҥҥэ сылдьарбытыгар Күрүө Дьөһөгөйгө Алам Алахсын хотуҥҥа барҕа махталбытын тиэртэхпит буоллун. Хас биирбитин көрө-истэ, күрүөлүү-хаһаалыы сылдьар иэйэхсит этиилээх буоламмыт этэҥҥэ бу орто туруу дойдуга олох олорон, оҕолонон, урууланан бу орто дойдуга этэҥҥэ олорбутугар иэйэхсит этиилэрбитэ барҕа махтал буоллун. Хас биирдии дьиэбитигэр ил-эйэ киирэн, таптал, имэҥ киирэн, оҕолонон, урууланан, сүрдээх үчүгэйдик этэҥҥэ дьиэҕэ-уокка хас биирдии ыал олорорун көрө-истэ сылдьар айыы намыһын хотуммута барҕа махтал диэтэхпит буоллун. Ити курдук айыларбыт баар буоланнар биһини көмүскээн харыстаан илдьэ сылдьаннар бу кэмнэргэ Арҕаа диэки алдьархайдаах айдааммытын уоскутан, намылытан, наскытан, аргыый-амаа сыыйа тохтотон, или-эйэни түстээн, эйэ туругурдун диэн барҕа махталбытын урдук айылабыттан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн хоодьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун. Дьэ уонна бу ахсынньы аан-даам тымныылаах буолан, тохсунньу томороон тымныылаах буолан, күһүҥҥүттэн саҕалаан аал уоппутун оттонон саха дьонноро бурбуруобутун таһааран олорбут быһыытынан биһиги саха дьонунан өбүгэбит үгэһинэн аал уоппутун оттоммут сир дойдубут иччилэригэр анаан-минаан астаан аҕалбыт арыылаах алаадьыбытынан саламааппытынан айах тутаммыт сирбит дойдубут иччилэриттэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буолуохтун дуо? Аабыытын иччитэ хатан Тэмиэрийэ бырдьа-бытык Күүрүк төлө, саалыы чанчык, күүсчүк ылыман, аамуккан тойон эһэкээн. Умай, умай, умай. Хук, хук, хук. Дьэ, үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэлинэн сыт таһааран сырдьыгынатан күөмэй тутан эрэбин. Бу туох туһуттан көрдөһөн-ааттаһан эрэ диэтэргит, билгэ-билгэлии таҥхатан халыыр үтүө мааны ороһуоспа күннэрэ үүммүттэринэн биһиэхэҕэ саха итэҕэлин, сиэрин-туомун кэпсии-ипсии сылдьар Кузьма Аполлонович уонна Бааха уус кэлэннэр дьоммутугар-сэргэбитигэр кэпсээн-ипсээн ааһар үтүөлээх үтүө мааны күнүгэр үөр-көт диэн көрдөһөн-ааттаһан арыылаах алаадьынан айах тутан аһатан эрэбит. Биһини кытта тэҥҥэ үөр-көт, аһаа, сырхаа, асхарый, арыылаах саламааппытын айах тутан аһатан эрэбит. Аан дойду иччитэ аан олохчун хотунуо. Бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ мунньустан үөрүүлээх күммүтүгэр саха тылын-өһүн сайыннарар, өбүгэтин үгэһитин үөдүтэр, сиэри-туому тутуһар, кэпсээни ыытар үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр биһиги диэки үтүө хараххынан көр диэн арыылаах алаадьынан саламаатынан айах тутан, күөх уотунан күндүлээн, аһа уотунан аһатан эрэбит. Аһаа, сырхаа, асхарый, бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай. Дьэ, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастарыам, көмүскэ санаалаах хотону иитэриэм. Эһиги баар буолаҥҥыт, көмүскээҥҥит, харыстааҥҥыт, көрөҥҥүт, истэҥҥит, кэлэр кэнчээри ыччаппыт кэскилин түстээммит, этэҥҥэ олорорбутугар, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр биһигитэ тэҥҥэ үөрүн-көтүн диэн көрдөһөн-ааттаһан, анаан астаан аҕалбыт арыылаах алаадьыбытынан, саламааппытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаан, үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Бу ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут улуу Тааттаны хотуммуот. Эйиэхэҕэ сүүрүгүрдэр үрэхтэр, үйэлэр, күөллэр иччилэрэ күөх боллох оҕонньор баар буолан этэҥҥэ олороммут, бу бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөрүүлээх күммүтүгэр тэҥҥэ түһүүрүбүтүн үллэстин диэн көрдөһөн-ааттаһан арыылаах алаадьынан, саламаатынан айах туттубут. Аһаа, сырхаа, асхарый. Баай хара тыам иччитэ, барыылаах баай байанан барылы кэскил баар буолаҥҥын, баай хара тыалтан бултаан-алтаан, сириҥ аһын астаан, этэҥҥэ оҕолорбутун иитэн-аһатан олорбутугар үөрэн-көтөн тураммыт, бүгүҥҥү үүммүт үтүө тылбытыгар барыта этэҥҥэ буоллун дуу диэн көрдөһөн-ааттаһан, эн албар-далбар ааккар арыылаах алаадьынан саламаатынан айах туттубут. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Айаммыт суолбут аартыктарын иччитэ баар, баар буолаҥҥын, этэҥҥэ айаннаан кэлэммит, бүгүн тоҕуоруһа мустаммыт, үтүөкэннээх дьонноммут, Кудьума Аполлонович Бааха уус баар буоланнар, сахабыт сиэрин-туомун, суругун-бичигин билиһиннэрэр үөрүүлээх үтүө күннэригэр үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Дьэ, атын да иччилэрбит бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр биһигини кытта тэҥҥэ буолун, бииргэ буолун диэн көрдөһөн-ааттаһан, бу аал уоппутун анаан-минээн Аал уот нөҥүө аһатан эрэбит, күөх уот нөҥүө күндүлээн эрэбит. Үөрүҥ-көтүҥ, күнүм аллайын, мичик аллайын. Дьэ, ити курдук аал уоппутун алхаан, аһатан тураммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр, үөрүүлээх күммүтүгэр кэрэ кэпсээн элбээтин, үтүө кэпсээн үксээтин, саха саҥата сатараатын, саха тыл үүнэ-сайда турдун, өбүгэбит үгэһэ үрдүү турдун диэн аал уоппутун айах тутан аһаттыбыт, күөх уоппутунан күндүлээтибит. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ дьиэбит уоппут иччилэрэ атын сиртэн кэлбиттэрэ таҥараабакка, туспа сиртэн кэлбиттэри туораппакка, бүгүҥҥү кэпсэтиибит барыта ис сүрэхтэн тахсан, сахалыы санааны сайаһыннардахпыт буоллун, үөрдэхпит-көттөхпүт буолуохтун. Уруй буоллун! Уруй! Туску буоллун! Туску! Уруй буоллун! Уруй! Айхал буоллун! Айхал! Дьэ, уонна бүтээри тураммыт, өрөөбүт уоспутун өбүлээн, хоммутун хоҥуннаран, бар дьоммор барыгытыгар анааммын алгыс тойугун түһэрдэҕим буолуохтун дуу. Үтө-мааны күммүтүгэр Өрөн-көтөн кэлбит үтүөкэннээх дьоннорбун Алгыс тылбын анатаҕыам буолуохтун Айыттаргыт аргыстас тыынар Иэйэхситтэргит эҥэрдэстинэр Үс куккут бөҕө туруктаах буоллун Сиртэн ситингит ситэри буоллун Күнтэн көнтөспүт көнө буоллун Төрүүр оҕоҕут төлкөлөннүн Иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин Кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт Кэскиллэрэ түстэнэ туруохтун Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьах дьайбатын, Дьоллоох соргулаах олохтонун Орой буоллун айхал буолуохтун. Уруй туску! Уруй туску! Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мишел! Айхал Мишел! Туску! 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 Дьоллоох буолуҥ бар дьонум. Силис түмсүү түс бас дьоно Кузьма Аполлонович Федоров, Ап Оллон уола, Василий Степанович Попов, Бааха Уус биһиэхэ анаан, өбүгэлэрбит итэҕэллэрин, аан дойдуну анаарыларын, анаарыларын билиилэрин, оһуордар дьиҥ суолталарын, сиэр-туом дириҥ ис хоһоонун, уурууну сурук урууну истэлин туһунан кэпсии, сырдата кэллилэр. Ону таһынан бу күннээҕи олоххо сиэргэ-туомҥа, эккэ-сииҥҥэ туһалаах, аптаах туттар маллар, магическай дьайыылаах кыырчахтар бүгүнэдир атыыга бааллар. Баһалыста мантан кэлэн көрүөххүтүн сөп. Уонна баһалыста тылы биэрэбин Кузьма Аполлонович Тахмановичка. Попов Баһылай Степанович диэммин көрдүм Чурапчы Мырылата. Бэйэм Тимир Уһовым, онно бу коллегаларым бааллар Сергей бэйэтин билиһиннэриэ. Үтүө күннэн. Сергей Тарылыкин диэммин устаатта таһдьабын. Онтон бу бэһэ устаат таһдьыппыт. Бурдук үһү буоламмыт эмиэ. Бу итэҕэлбит туһунан Өбүгэлэрбит билиилэрин туһунан устаата эмиэ сырдаппыппыт дьон эргэ мустан эмиэ сүрдээх сүрдээхтик үөрэн-көтөн тарҕаспыттара. Сөп. Ити кирдик онтон барытыгар дьолуһургуну болҕомтолоохтук истин. Итэҕэл диэн сүрдээх дириҥ билии буолар. Ону дьэ бары билиэх тустаахпыт. Дьаһалгы убайбытыгар Кузьма Антонович. Мин Федоров Кузьма Аполлонович диэммин. Манна хаһан элбэхтэ сылдьааччыбыт. Билэр дьоммут эмиэ Биһи бу региональная общественная организация по сохранению и изучению культурно-исторического наследия предков Селестин. Бу официально ааппыт общественная организация. А так Сирис түмсүү диэн. Билигин күһүс биэһунта таха киһи бар. Бу уоллаана бары уруну хурукка үөрэммит дьон. Специально бу былыргыны үөрэтэн билэр уонна ону тарҕатар кыахтаах дьоннор бары түмсүү буолуоҕун диэн кытыынча 17 сыллаах 16 сыллаахтан барбыт онно билигин аргыйай элбээн иһэбит бу силис түмсүү диэн Оннотон бу үлэни халҕаабыппыт диэн, хаалаабыппыт диэн эмиэ дигинэ Андрей Ивановичтыын, Андрей Иванович Кривошапкин истибиккит буолуо. Айыҥа диэн кини былыргы суругу иннээхтик үөрэтэн, бу былыргылыы ааҕылларын билэр, билэр буолан кинини кытта биһи мин кинини уруккуттан билэбин. Туох Бастакы туга 1998 сыллаахха «Наследие предков» диэн кинигэ бастакы туохтаабыта таххыбыта бэчээттэммитэ. Ол кэнниттэн элбэх кинигэлэр тахсыбыттара. Онно кинини кытта олох 2008 сыллаахха буоллар ыкса билсэн кинини кытта бииргэ үлэлиибит. Бииргэ үлэлиибит. Вот, уонна бу ууруну-уругу үөрэтэ онно ол үлэнэн кэлбитим уже 14 сыл буолла 14 сылтан ордук. Сөп. Онон булаҕына бу саха итэҕэлэ диэни ону үөрэтэбит. Онно саха билиитэ диэн, дьиҥнээх өбүгэ билиитэ диэн үрдээх дириҥ дириҥ ис хоһоонноох буолар. Онно биһи туохпут диэн Иэдээммит диэххэ дуу, иэдээн диир табыллыбат. Умну, наһаа элбэх умнуллан хаалбыт өбүгэлэр билиилэрэ. Ону буоллаҕына билигин учуонайдар туох диэн ааттыыллар. Философия, философскай наука тэринэ. Курдук мировоззрение диэн эбэтэр буоллаҕына бу дьиҥнээх итэҕэли билии. Ол икки таһымнаах диэн ааттыыллар. Биир буоллаҕына чувственный уровень или эмпирический уровень диэн ааттыыллар. Ол буоллаҕына күннээҕи итинник күннээҕи туох чувственный уровень мироощущение, мировосприятие диэн ааттыыллар. Биһиэхэ буоллаҕына туох итэҕэл аллараатта. Ол аата күннээҕи күннээҕи иһиэри-туому үөрэтии уонна тугу куһаҕаны үтэйэн үтүөнү үөрэтэр дьоммут ойууннарбыт ол алларааччы диэн ааттыыллар. Онтон иккис таһыма, иккис туга теоретический уровень диэн ааттыыллар, эбэтэр интеллектуальный уровень диэн. Ол аата буоллаҕына бу аан дойдуну анааран көрүү уонна киһи, киһи бэйэтэ тоҕо, тоҕо бу орто дойдуга төрөөн кэлбит кэлэрий диэн ол билии сылдьар. Ол билии ол буоллаҕына биһиэхэ туох диэн ааттанар үрүҥ ойууннар билиилэрэ диэн. Үрүҥ ойууннар билиилэрэ диэн үөһэ өттө. Вот. Ону даже үрдүк ким кэпсиир эбит, кэпсээбит, билиһиннэрбит, көрдөрбүт. Гаврил Васильевич Гаврил Васильевич Ксенофонтов диэн. Кини туох диэн өссө бу христианскай религия кириэттэ үрүҥ ойууннар билиилэрэ хоох буолбут диэн этэр эбит. Хоох буолбут уонна бу сурукка бичиккэ былыргы алфавикка суруйбут кэмнэригэр үөрэхтээхтэр Уруйбут кэмнэригэр уже 99 бырыһыанын барытын бүтэрбит эбиппит диэн ити 100 сыллааҕыта. Уонна бу туохпут буоллаҕына бу билигиҥҥи хаалан хаалбыт туох саха итэҕэлэ диэн ити туох диэн ааттыыр Нижний подвальный этаж для народной религии диэн ааттыыр эбит. Онтон бу дьиҥнээх билиини барытын суох оҥорбуттар диэн этэр. Ол гынан баран биһи үөрэрбит диэн кини туох диэн эппит эбит. Үрдээх удургутук очень просто можно восстановить диэн. Тугунан методом ретроспективного анализа диэн. Ол аата буоллаҕына былыргы билии барыта туохха хаалбыт араас норуоттарга ону барытын хөргүтэн барытын таһаардахха былыргыта үрдээх үчүгдүк хөргүтүллэр диэн. Онно онно кини эппит туга кириэһэ диэн хаамай бастакыта кини туох диэн этэр эбит. Бу былыргы хуругу билиэхтээхпит диэн. Уонна хаамай бастаан бу туохха сэбиэскэй учуонайдарга эппит киһи туох диэбит эбит. Бу Тюркскай руна диэн ааттанар, бу хахалыы эрэ ааҕыллар диэн. Бу барыта хаха үөрэҕэ сылдьар. Кини өссө туох диэн эппитэ бар. Туох диэн древний туох диэн древняя якутская грамота, детский букварь диэн ааттыыр эбит для древних древней письменности диэн. Бу маны барытын бүтүөххэ сөп диэн. Ити бастакыта. Иккиһинэн кини этэр эбит. Бу былыргы билиибит, былыргы итэҕэлбит барыта олоҥхоҕо сылдьар диэн. Олоҥхоҕо ыһыллан сылдьар маны барытын систиэмэлээн бу билиҥҥи баар туохтары религиознай систиэмэлэр кытта туохтаан сөргүтэн ону ону барытын төттөрү оҥоруохпут оҥоруохпутун сөп диэн барытын сөргүтэн таһаарабыт диэн уонна иккис туга буолла диэтэ метод исторического анализа диэн тэҥнээн барытын тэҥнээн көрүү. Ол оҥоһуллубут кини эппит кириэһэ биһи дьиҥинэн барыта 100% оҥордубут диэн туох да улахан саарбаата киһиргээбэккэ да эттэххэ туох сүнньүнэн барыта өргүтүлүннэ. Бу туох билии, былыргы билии. Интеллектуальный уровень диэн ааттыыллар уонна били туох диэн знание самого этэрэ туох диэн. Бу дьон куруга суохтар, туга суох диэн. Үөрэҕэ үөрэҕэ суох дьоннор хахалар диэн. Быһа охсон инник этэллэр эбит. Тугу нууччалар кэлэн баран биирдэ хоруктаммыттар диэн. Иһинэн буоллаҕына Биэс биһи билэрбитинэн 5000 ыраат түөрүгү хахалыы хуруллубут суруктар бааллар. Уонна Гаврил Васильевич туох диэн этэр эбит. Бу туох хуруктаах признак письменности это туох признак высшей культуры диэн. Ол аата буоллаҕына бу биһи хаха омуга хаамай үрдүкү культураны культураны биһи омукпут идея дьыбыт диэн этэр эбит. Уонна кини хөпкө этэр, тоҕо диэтэххэ бу дьиҥнээх бастаан хоруктаммыт, бичиктэммит омук диэн саха. Буруунаны үөрэтэр буоламмыт. Олох на 100% я уверен. Бастакы ити сахалыы грамматиканы оҥороллорун хаҕана ити барыта нууччалыы грамматикатыгар олоҕуран оҥоһуллубут эбит. Падежи там прочее, прочее. Барыта нуучча тылын грамматикатын курдук дьиҥнэн буолаан биһини сүрэх Сүһүөх тыл диэн. Алпаабыт буолбатах. Олох түҥ былыргы былыргыны биһи холобура өйдөөбөт да буоллахпытына кэнники ол сүһүөхтэрин сүһүөхтэрин уонна ойуутун өйдөөн толкуйдаатахха барыта тахсан кэлэр барыта тахсан кэлбит кэлэр эбит уонна бу ууруну хурук диэн как раз туохтар эти хоту бастаан туохха баар эбит хоту байҕал туга арыыта улахан ким эрэ туох диэн ааттыыр гиперборея диэн аат артагея диэн ааттыыллар эбит но ким эрэ туох диэн ааттыыр эбит аар айыы итэҕэллээх дьон аар айыы диэн күнү ааттыыр күнү күн күн күҥҥэ сүгүрүйэр итэҕэллээх дьоннор аар айыылар диэн ааттыыллар ону ити аарыйдар диэн ааттыыр Онтон өр баай түөрт тыһыынча сыл курдук биһи көрдөхпүтүнэ 4 тыһыынча сыл манна олорбуттар, онтон хаҕарыйан барбыттар. Но манна хаалбыт дьоммут эмиэ бааллар. Ол былаана үс аҥаар тыһыынча сыл курдук истипкэ тахаллар. Олох Евразияны барытын кэрийбиттэр эбит. Онтон буллаҕына туохха улаханнык төттөрү барбыттара дии, төннөн кэлбиттэрэ дии. Шестой век, шестой век нашей эры. Ымыйа религиялар тарҕаммыттар күүскэ, ол иһин буллаҕына халланнар дойдубутугар дэркилиһибит диэн санааттан быһыылаах. Оттон бу айыылар халайаллар бу тыл былыргы тыл тыыннаах хаалыахтаах уонна былыргы билии былыргы итэҕэл хаалыахтаах диэн онно дьэ бу биһиги кэлэллэр төттөрү кэлэллэр ити мээнэ туох буолбатах не, не, не пустая гипотеза биһи барытын биһи ааҕарбыт диэн барыта знаки и символы барыта хурулла сылдьар барыта ойуулана сылдьар. Холобура ханнык эрэ историк туох эрэ научнай үлэтэ оҥорон бу маннык хоруйда оннук буолбатах. Биһи тугу даҕаны кинилэр эппиттэрин итэҕэйбэппит. Биһи итэҕэйэрбит диэн знаки и символы. Бары истибиккэ буолуо Знаки и символы правят миром, а не слово и не закон диэн. Это пятый век нашей эры Конфуций киһи Кытай. Ол киһи эппитэ сылдьар. Уонна бу биһи туохпут хаамай хаамай хөптөөх туох принцип диэн биһи хыналыыбыт исторический принцип. Ити барыта туохха хуруллубут хуруллубут туохтар знактар символлар ытык бэлиэлэр. Ол буоллаҕына биһи дьоммут хуруйа сатаабаттар эбит барылары хоруктаах дьоннор. Ол гынан ол хоруктара диэн уруну хорук, ол уруну хорук буолар киһиэхэ бу был наата били туох дииллэр боростуой туохха хаһыаккыйын хоруйа хорук буолбатах бу айыыларга анаан хоруйаллар эбит это письмена высшим силам уонна вечность Ол иһин буолла уонна өссө биир биир аата туох диэн ууруну уһурук диэн били ууруллан хаалбыт. Ууруллар билиэ билии. Уонна иккис былыр этэллэрэ буоллаҕына быһа алтыһар диэн ааттыылар эбит. Быһа алтыһар. Тугу псалтырин диэн буола сылдьаллар. Быһа алтыһар ньыма. Айыылары кытта быһа алтыһар ньыма. Ол иһин курдук үөрэххэ уонна хуруйа-хуруйа үөрэтэ сатаабаттар эбит. Туохтан үрүҥ ойуун туохха үөрэтэр битииһит диэн уус киһи уус уустан үөрэнэн оннук бара оннук бара турар эбит вот уонна биһи итэҕэлбит диэн туга диэн уратыта диэн олох хара маҥнайгыттан билэллэр эбит билии аан дойдуну анааран көрүү. Ол аата буоллаҕына, бу орто дойдуга бу киһи тоҕо кэлбитий диэн, туох сыаллааҕый, соруктааҕый диэн. Барытын үрдээх үчүгэйдик, барытын ойуулаан хааллараллар эбит. Уонна кинигэ курдук суруйбаттар, биир ойуунан үрдээх элбэҕи этэн кээһэллэр. Холобура, ити биир туох баар улахан улуу билии диэн туох диэн Библияны этэллэр дии, священное писание диэн. Бу маннык баччыкы улахан буолар баччыкы. 2800 тахха страницалаах. Дьаһаама элбэх билии манна баар диэн. Бу һымыйа. Һымыйа. Дьиҥнээх билии диэн туох ойуу уонна бичик. Курдук көрдөрүөҕүм эһиэхэ. Биир курдук биир ойуу бу Библияны барытын түөрэ кэпсиир ойуулар. Хахалар, хахалар оннук туохтаахтар. Уонна үрдээх элбэх знактар, символлар бааллар. Биһи ити туһунан үрдээх элбэҕи биллибит, кэпсээтибит, туохтаатыбыт, үөрэттибит, кинигэ да оҥордубут, онно элбэҕи кэпсиэхпит. Кинигэлэр да бааллар, онтон тахса кинигэлэр бааллар, бэчээт, өссө бэчээттэн иликтэр бааллар. Ону биһи барытын тиэрдиэхпит. Аны улаана маннык манныгы этээри гынабын. Бу кими? Бу киһини билээт билэбит дии бары. Владимир Владимирович Путин диye. Мин туох политик оннук туохтаабаппын мин путинизм буолбатахпын. Ол гынан баран бу маны этээри гынабын тугу диye. Бу биһиги дойдубут баһылыга буолла дии. Уонна аан дойдуга туох элитаҕа киирэр киһи. Уонна бу билигин аан дойдуга да улахан туох кыбытык кэм буолан турар. Ону кризис диэн ааттыылар. Ону бу Путин туох диэбитий? Кризис, с которым мы имеем дело, концептуальный, даже цивилизационный диэн. Ол аата олох үрдээх улахан кризис буолла. Системный кризис. Цивилизационный диэн, концептуальный. Бу киһи туох диирий диэн. По сути, это кризис подходов, принципов, определяющих само существование на Земле. И нам все равно придется их серьезно переосмысливать. Вопрос, в какую сторону двигаться, от чего отказываться, что пересматривать или корректировать. Бу былырыын эппит тыла. Билбэппит Бу хайдыка хайарбытын билбэппит Бу руководитель нашей страны. Бу билин өссө туохтаан кэпсиэм этэ. Билин эһиэхэ этиэҕим. Бу киһи тугу эппитин бүттэ. Бүттэ. Даже бу тугу холобурун эттэхэ, бу биһи бары туохтаахпыт дии. Бары бары ыалдьабыт, медицина үрдэ биһиэхэ туохтаах. Туһалаах, холкалаах. Бу медицина наука буоллаҕына, бу киһи хас диэн үөрэтэрий? Икки. Тело и душа. Уонна бу медицина душа диэн үөрэппэт даҕаны. Үөрэтэ да сатаабат. Ото ол биһи билэбит. Инне буоллаҕына душа биир эрэ дииллэр. Уонна буоллаҕына медицина тугу кут эрэ үөрэтэр, ону эмтиир. Ону даже бу биир туох кыалай туох диэбэт, система диэбэт, барытын араарар. Ким кими эрэ сүрэҕэр араарар, ким эрэ быарын. Хас органнааҕы барытын туспа, туспа туох врач эмтиир. Ону биирэ алдьатар, биирэ оҥорор курдук, но дьиҥинэн буола барыта ыһыллаабыт. Ол иһин бу үс кут диэн, бу киһи диэн бу биир. Хайдах даҕаны араарар кыаҕым суох. Баҕардаххына да араарар кыаҕым суох. Ону ыланнар бу арааран кээһэллэр, иккитин вообще бараан кээһэллэр. Уонна хайдах биһи хатаан олоруохпутуй? Судургу дии. Бу аан дойду хаамай улахан проблемата тугуй диэн? Икки дойду диэн. Барытын икки дойду. Туох баар ити научный дуализм диэн. Ити барыта самая главная проблема мировая, глобальная проблема бу дуализм. Барытын икки диэн. Барытын икки икки гына Бог, сатана, инь-янь, барыта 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 икки. Ол иһин буоллаҕына билигин биһи бу Аан дойду проблематын быһаарар кыахтаах тобус соҕотох омук баар. Саха. Атын буха. Атын суох. Мин честно этэбин, мин үйбэттэн тахха үөрэппит тугум тема. Үс дойду, үс кут диэн үөрэ үөрэтэр үөрэ бар барда. Барда сылдьар. Тугу биһи араарыахтаахпыт. Араарар. Барыта баар аха. Барыта хаамыһыкка Бу биһиэхэ, мин бэйэм да урут өйдөөбөт этим. Холобура, былыргы суруктарга көрдөххө, ойуулары, бэлиэлэри көрдөххө, бу айыылар туохтар Аллараа дойду айыылара диэн бааллар. Ону аллараа дойду айыыларыгар айыыһыты киллэрэллэр эбит уонна ийиэхсити. Бу хайдах айыы айыы айыыны ылан аллараа дойдуга уган кээһэллэр диэн. Онтуга поһуйдаах одургун барыта үс дойду диэн буолла. Бары бииргэ дьалла. Уонна бу материальнай оҥорор айыы диэн айыылары биһи алтыһыктаахпыт. Тугу аллараа дойду айыыларын биһи абааһы көрөр буоламмыт биһи туохпут барыта табыллар. Барыта табыллар. Үөҕүллэ сылдьан хайдах кэпсээн диэххин ханан көрөр? Бу билин картинкалары көрүллэр. Туох курдук барытын лекция курдук Ааҕыам буолуо проблематик өйдөбүллэри. Бу хаамай бастакы былыр-былыргаттан шаманскай диэн ааттыыллар. Мара дойду, орто дойду, үөһэ дойду диэн. Маны бары билэр билэр курдукпут дии. Бу аан дойдуга аан дойду дьоно эмиэ бары билэллэр. Нижний мир, средний мир, мир, верхний мир диэн. Бу древо жизни, концепт мирового древа. Силиһэ Аллараа дойду диэн уга Орто дойду диэн үөһэ үөһэ дойду буоллаҕына чыпчаала. Билим буолла наука эмиэ маны быһаарар буолла. Уже реально этиллэр. Микромир диэн вот те самые атомы. Турку барыта атомна. Атомтан оҥороллор. Аллараа дойду абааһы аллараа дойду айыылара барытын материальнай туохтан атомтан. Онтон бу макромир диэн была это объекты живой и неживой природы диэн ааттыыллар. Көстөр туохтар. Объекты. Онтон мегамир диэн былаана тугу этэллэр? Галактики, космос, прочее, прочее. Бу манна буоллаҕына үөһэ дойдубут диэн буоллаҕына туох ну чисто информация. Киһи өллөҕүнэ буор кута быраҕыллар, ийэ кута буолла хаалар хааныгар, аймахтарыгар. Уонна ханан эрэ иһин биир кэлэр. Онтон өллөхпүтүнэ салгын куппут диэн бэйэтэ этэ салгын. Бу информация бу биһиэхэ биһиэнэ буолбатах. Айыылар кэллэр. Айыылар илдьэ бараллар. Онно ханна ыыталлар. Дигинэн буоллаҕына бу салгын кут диэн это полная информация. Бу манна киһи бу салгын кута кутун сайдыыта диэн туохха билэр буолуохтааххын. Туох диэн информационнай эйгэ дигинэн барыта баар буоллаҕа. Дьэ онтугаҕын өйдөөҥҥүн дьэ онно эбиллэн иһэҕин. Уонна онтукан буоллаҕына туохха киирэр. Ийэ кукка киирэрин диэн генетикаҕар киирэр. Бэйэм эттээн-эллээн таһаарар буоллаҕа. Дьэ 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 ол сылдьар аһа. А так ити ити айыылар биэрэллэр. Уонна төттөрү илдьэ бараллар. Ону кимиэхэ эрэ биэрэллэрэ буолуо. Былыр былыргаттан үрдэ үчүгдүк билэллэр. Тайах диэн көрсөөччү. Маны туохтуубут. Биһи үчүгэйдик туохтаммыт диэн бу билиҥҥи саха итэҕэлин өйдөбүллэрэ диэн. Ити билин аахтыбыт дии туохтары айыылары. Ханнык эрэ ити ким Кондаков этэринэн Алам улахсын диэтибит, Туйтаах өлөксөт диэтибит, диэтибит, ити Туох диэн этэбин? Ким эрэ өссө атыннык ааттыыр, ким эрэ өссө үстүк ааттыыр. Мин туох диэн ааттыыр? Бу билиҥҥи итэҕэл, саха итэҕэлэ диэн мит барыта туох? Догматика. Догматика диэн туохха да бездоказательно. Ким эрэ маннык диэн эппит даҕаны мы должны это вызубрить и должны знать. А кто должен, кто это знает? О, биир Кондаков эппит, биир Тэрис эппит, өссө ким эрэ эппит, өссө ким эрэ эппит. Өссө баар төрдүс, баар бэһис, алтыс, онус киһи этиэн сөп. Саха итэҕэлэ дьиҥнээх төрүт итэҕэл диэн оннук буолбатах. Бу догматика буолбатах. Догматика диэн туох диэн? Без доказательств. Ну, бу маннык этиллибит оннук буолуохтаах. Оннук буолбатах бу реальный дьон билбэттэр, билим аныгы дьон барытын билэр. Спектр диэни билэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу бу сылдьар. Тоҕус халлаан диэммит өйдөбүлэ манныкка мантан үөскүүр. Бу бастакы бастакы иккис халлааммыт диэн Айыыһыт Иэхсит диэн били көстүбэт эйгэҕэ киһи үөскүүрэ диэн ийэтин киэлитин иһигэр үөскүүр көстүбэт эйгэҕэ. Онтон кыһыл оҕо буолан төрүүр. Ол иһин красный. Кыһыл оҕо диэн ааттанар. Аҕыс сааһыгар диэри, онтон буоллаҕына 11 сааһыгар диэри, 13 сааһыгар диэри үһүс халлаан буолар, уже орто, орто дойду халлааннара, халлаана буолар бастакы Дьөһөгөй диэн. Онтон буоллаҕына 13-тэн 21-гэ диэри бу төрдүс халлаан манна сүҥ дьааһын диэн ааттыыллар эбит. Сүҥ дьаһа үүн диэн. Уонна бу төрдүс халлааны киһи хайаан да ааһыахтаах. Но бу киһи барыта ааспат эбит. Бу киһи мэйиитэ икки аҥаардаах. Бу логика, куолуй диэн, бу тыллааны интуиция, өтө көрүү диэн. Көстүбэт эйгэни кытта сатаан алтыһар кыаҕы киһи ылыахтаах. Ону булла киһи барыта хатаабат эбит. Онно хаалан хаалар. Төрдүстээх ону холоон дьон диэн ааттыыллар эбит былыргы. Онтон аастаххына сүҥ дьааһын диэни сүҥ дьаһа үүн диэн сүҥ диэн сүллүгэс төрдүс таһым буолар. Биһиэхэ тугу барыта үс дойду диэн дии, холобура тугун эттэххэ күрүө, үс күрүө диэн дии. Ол гынан күрүөбүт түөрт буолар. Ону сүллүгэс диэн ааттыыллар. Холобура маны хиэрдиэ диэн ааттыыбыт. Хиэр дуо айыы диэн. Хиэрдиэ диэн онтон туохпут буолла аанын буоллаҕына сүллүгэс дииллэр. Куһаҕан тыыны киллэрбэтинэр диэн. Бу кемсүҥ дьааһын туга мэһэйэ. Онтон дьэ саха буолуута диэн. Манна эбэтэр манна хаалаллар, эбэтэр үөһэ таххаллар диэн буолар. Ол тахсара өйө хотор буолар диэн ааттыыллар эбит. Хот өй диэн. Хотой диэн. Хотой чыычаах буолбатах, көтөр буолбатах. Хот өй диэн. Өйө хотор буолла диэн. Уонна саха буолла диэн. Саха таһыма диэн бу бэһис таһымҥа тахсыы. Ол туһунан туохтар, знактар, символлар үрдээх элбэхтэр этиэхпит. Онтон бу алтыс таһым диэн. Алтыс таһым диэн киһи бу тугун эттэххэ, хүбүн 35-кэ диэри. Хүбэ бииртэн 35-кэ диэри. Бу хот өй таһыма. Онтон буоллаҕына 34-тэн 55-кэ диэри тугун киһи ийэ кута итиэхтээх диэн ааттыыллар эбит уонна алтыс таһым диэн. Алтыс диэн туга этэллэри айыылары кытта алтыс диэн. Айыылары кытта сатаан алтыһар кыаҕы киһи ылар эбит. Ону туохтар диэн ааттыыллар. Идэлээхтэр диэн киһи былыргы киһи икки икки эрэ идэлээх. Биирэ ойуун удаҕан эмчит. Иккис иккис туох идэ диэн Иисус таҥныбат уонна сатаан уһаммат буоллаххына итэ суох. Уонна бу тыл ууһа диэн улуу суорун диэн ааттыылар. Бу туга айыытын айыытын аата буолла суорун диэн. Ону бары суор диэн саныыбыт дии. Тэрис иннэ барыта ыһыллан сылдьар. Тэрис киэнэ туох кини вообще сүҥ дьааһын анара аан ай аан дьааһын диэн ааттыыр. Хеттис таһымҥа аан аатыыр. Ити систиэ сыа. Бу манна буоллаҕына туох диэн алтыс диэн айыылары кытта алтыс диэн айыылары кытта сатаан алтыһар кыаҕы киһи ылар манна. Ол иһин аны туох үс хаттыгас диэн ааттыыллар эттим дии харыһа харыһа суорун диэн бу ойууннар удаҕанна харыстыыр дьон Иисус диэн Иисустар диэн буоллаҕына хара суорун диэн тугу материальнай барытын хатаан оҥорор дьоннор ону хара хара суорун дииллэр уонна улуу суоруммут диэммит туохтар тыл уустара тойуксут олоҥхоһут, алгысчыт тыһыйдалар. Сөп. Аны буоллаҕына туох дииллэр эбит. Киһи хайаан даҕаны бу алтыс таһымҥа, алтыһар кыаҕы хайаан да суорунуохтааххын диэн. Суолгун суорунуохтааххын диэн. Суорун, суорар диэн билэбит Ону хатаан суорбатаххына туоратан кээһэллэр. Онно оннук киһини суорума суолламмыт диэн аата. Суорума суолламмыт. Өбүгэтин таһымыгар кыайан тахсыбат. Ол иһин төттөрү ыыта иһэллэр. Сөп, онтон буллаҕына бу ити 34-тэн 55-кэ диэри. 55-тэн 89-ка диэри дьэ бу үрүҥ ойууннар таһымнара хааннар диэн ааттыыбыт. Айыы хааннар. Билгэ хаан, Таҥха хаан, Дьылҕа хаан диэн. Үс, үс таһым, ити үрдээх үрдүкү буоллаҕына 5-тэн 19-ка диэри. 19 сааһыгар диэри. Манна манна туохпут да кэлэр. Дьуран таайа һурукпут диэн. Дьурааны таайар дьоннор диэн тугу уруну хуругу ааҕаллар. Уонна бу ууруну-уһуругунан дьылҕаны оҥороллор, дьылҕаны уларыталлар. Ол иһин дьылҕа хаан диэн үөһэ Онтон 35 19 саастан 130 144-кэ диэри киһи 5 сылы быһа олоруохтаах хаамай дьоллоох саа үөрүөхтээх, көтүөхтээх, дьоллонуохтаах. Ону киһи аймах иннэ тиийбэт. Тоҕо? Былыргы билиини умнан кээспиттэр. Умнан кээспиттэр. Уонна билигин биһиэхэ туох туох программирование. Оҕон сааскын астын Өлөрүҥ да буолла. Айка, моонньо бар бар надоел. Ону курдук ти. Дигинэн була бу киһи хаамай туга. Үчүгэй кэмэ эбит уонна киһи туохтуур эбит. Биһиги генетиканы үөрэтэн көрдөххө туох эбит. Туох бар. Система регенерации всех органов жизни Ол барыта баар эбит. Уонна ол туохха көстөр эми, үрдэ үчүгдүк көстөр эми. Уонна дьэ бу Одун Чыҥыс диэн аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойду диэн. Бу аҕыс иитин саҕатын барытын аастахпытына биһи туох буолар эбитий буолуохтаах эбиппитий орто дойдуга айыы буолан барыахтаах. Хас биирдии киһи бары айыы буолан барыахтаахпыт. Ол иһин дьэ бу орто туоруу барааһын дойду диэн. Бу ортону орто дойдутун туораан барыахтаахпыт. Ону эмиэ сыыһа этэллэр туох диэн. Туруу бараан диэн ханна да турар бараан. Игинэн орто туоруу барааһын диэн. Орто дойдуну туораан барыахтааххын. Уонна айыы буолан аһыахтааххын. Ону атаан оҥорбоппоххун төттөрү ыытан иһэллэр, төттөрү ыытан иһэллэр. Хаһан айыы буолуоххар диэри. Аҕыс иини саҕаны барытын аһыаххар диэри. Ол иһин дьон өлөн хаалар, өлөн иһэр, өлөн иһэр. Ону төттөрү төттөрү ыытан иһэллэр. Тугун память стирается, уонна төттөрү ыытан иһэллэр, төттөрү ыытан иһэллэр. Но это не бесконечно. Тоҕо диэтэххэ бу бу кэмҥэ бүтэһиктээх кэм. Ол иһин бу кризис буолаллар. Билин аан дойду туохтара өйдөөхтөрө бары этэллэр. Билин үс гыммыттан иккитэ дьон суох буолуохтаах. Отон боруолаан көрүҥ. Дьиҥинэн бу сэрии диэн хассын биир бомба кэллэҕинэ барыта бүтэр. Ол туох да омун буолбатах. Ити туох баар бу барыта үрдээх элбэх научнайын барытын тохтулар. Геофизические параметры Земли барыта частота Трумана бу холобура олоҥхо ыһыаҕа диэн буолуоҕуттан дьэй улуус-улуус аайы оҥороллор. Ону аллук диэн мастыыллар уонна онтукалара буоллаҕына ким эрэ икки лабаалаах, ким эрэ үс, ким эрэ түөрт, аҕыс диэн өссө суох буолар. Мин Яроевтарга хас да сыллааҕыта, хаста эмэтэ лекция бөҕөнү ааҕан, бу айыыны оҥорумаҥ. Хайаан даҕаны бу маннык туохтаах аҕыс аҕыс таһымнаах туох ытык мас буолуохтаах диэн. Ону туохтууллар. Ити дьон уустар иһин бары билэллэр. Истэригэр ити итэҕэллээх. Уонна обычно хаамай үөҕэллэр. Хыбыс сымыйанан тугу өйдөөҕүмсүйэҕин? Хантан эн уруунан билэҕин? Бэйэ билэбит. Хас эрэ олох бэтэрээҥҥи киһи буолла дии математик Леонардо Пизанский диэн курдук туох оҥорбут эбит. Ряд Фибоначчи диэн. Курдук кэккэлэһиннэрэ турар сыыппаралары суммалаан иһэр. Холобура бу баар дии. Ноль, один, один, онтон бу икки икки буолла, икки буолар, бииргэ биир эттэххинэ, отут үс, уонна бурдук баран иһэр. Биэс, үс уонна икки уонна биэс, биэс диэн буолар. Үс, биэс, аҕыс диэн. Биэс, аҕыс, 13, аҕыс, 13, 101. Инник баран иһэр. Бу сылдьар киһи туга сааһа. Сааһа уонна киһи өлүү сааһын уларыйыыта. Бириэмэтэ. Көрүҥ эрэ бу. Бу киһи туга ийэ киһилитин иһигэр. Оттон бу оҕо төрөөтө. Оттон бу биир сааһыгар туохтуур киһи уларыйар, гормонально уларыйар. Ол тиис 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 тииһир тииһиир. Эмэ эмэн бүтэр микрофон. Онтон ылааны үс икки сааһыгар борбуйун тутар уонна тохтуур. Уверенно хаамар буолар. Икки сааһа. Буолла үс сааһыгар киһи оҕо тохтуур, тылланар. Тылланар. Онтон бу биэс сааһыгар оҕо өйдөнөр. Барыны бары билэр буолар. Почемучка. Ол иһин били Лев Толстой эппитэ баар дии. Туох диэн. От пятилетнего туох диир пропасть диир. До пятилетнего, до моего возраста один шаг. Барытын билэр буолар. Онтон аҕыс аҕыс сааһыгар дьэ бу туохтуур. Бу иэхсит диэн. Иэхсит. Ийэтин кытта куруук ийэтин иитэр. Ийэтин аттыгар сылдьар. Онтон тииһиир иккис иккис тиис кэлэр туох диэн молочный зуб түһэр уонна хищник буолар ол аата буоллаҕына дьэ бу туохха таххар коллективка таххар социум социумҥа таххар бу уон үһүгэр буоллаҕына половозрелай буолар Онтон буолла бу үбү бииригэр, үбү бииригэр дьэ бу икки туга. Мэйиитин икки аҥара киэн тэҥҥэ үлэлиир буолуохтаах. Онно туох диэн ааттыыллар. Манна киһиэхэ хаамыы көстөрө манна туох үөскүүр. Үүнэр. Эмиэ тиис киэнэ. Зуб мудрости диэн ааттыыр. билир тиис диэн. Ону ким эрэ киэнэ таххабат. Ол аата бу төрдүс таһым аата таххабат. Ону ону туох диэн ааттыыллар Холоон дьон диэн ааттыыллар. Туох диэн примерно холуур диэн билэбит буотта. Били колония, колонны. Колония диэн бит ити барыта туох хахалыы термин сылдьар. Колония, колония. Хатаан туохха үчүгэй үлэҕэ кыайан туохтаабат дьоннор холооннор диэн колония, колониальные колония диэн ааттыыллар эбит. Ити эмиэ туохтар Аттила туохтара топ биһи дьоммут эриэһиттэрэ баран. Онтон бу бэбиттэн 34-дүгэр диэри этэ киинэ тохтуур ситэр физическэй бүтэр мантан өй өйө хойдон иһиэхтээх ол иһин буоллаҕына 34-тэн 55-кэ дылы туох диэтибит дии ийэ кут ийэ кут туохтуур ситэр диэн ол аата өбүгэлэрин ситэр ол аата буоллаҕына кини туох буолар суорун суорун эбэтэр айыһар таһым туохтар алтыс айыылары кытта алтыһар таһым ону хатаан алтыспатаххына ону хатаан суорумматаххына суорума суолламмыт диэн этэллэр эбит сахалар. Онтон бу 55-тэн 69-ка диэри бу туохпут үрүҥ ойууннарбыт уруну хуругунан хатаан туохтуур дьоннор хатаан алтыһар дьоннор ону билгэ диэн билгэс диэн таҥха диэн 31 31 сүһүөхтээх хоһоон эбит. Дьылҕаны уларытар хоһоон. Ону таҥха диэн ааттыыллар. Ону ону ол оннук хоругу хатааһы уруйа дьонноро дьэ ол Дьурантаайа хоруга диэн ааттыыллар. Улахан ойууннар, үрүҥ ойууннар. Ону оҕолор билиэхтээх. Хара маҥнайгыттан. Таҥара диирбит буоллаҕына ити эмиэ сыыһа этэ кэпсиибин диэти. Күҥҥэ бүгүрүйэбит ханна эрэ таҥара диэн баар дьиҥинэн таҥар диэн тылбыты дьэрит. Айыы таҥан оҥорор. Ол иһин киһини эмиэ этэллэр айыы таҥара диэн. Ол айыы диэммит күммүт ону, ону таҥан оҥорбут оҥорбута киһи. Айыы таҥара диэн буолар. Ону ити эмиэ религия ходула тугу таҥара диэн Иисус Христос диэн өйдөөн хаалбыттар аҕала диэн оннук буолбута биһиэхэ айыы диэннээх айыыттан атын улахан суох биһиэхэ күн үрүҥ айыы араастаан ааттанар үрүҥ аар тойон диэн ити ити барыта күн манна туох диэн Үкэ туох диэ үүс үүс аас ол олбохтоох диэн этэллэр батта. Ити барыта күн туһунан. Үкэр куйаас тыыннаах диэн. Эмиэ күн күн. Нууччаларын эмиэ язычествоҕа күҥҥэ мөллөр этэ. Сэйиитэнни эмиэ күҥҥэ араас Хама хама Биир аһату күнү күн диэн баһаамай бастакы дьиҥнээх религия бастакы естественная религия диэн солнцепоклонничество диэн элбэх дьон этэллэр. Но онтугабыт ити религия буолан барыта ыһыллаабыт. Системнэй билии диэн хахаҕа эрэ баар, атыҥҥа суох. Холобура нууччаларга бу туохтарга кыттыһаннар иһин ону маны билэ сатыыллар дьиҥинэн буллаҕына барыта у них системных видений нет. Ол иһин этэбин. Холобура нууччал нууччал нууччалар буолла туох дииллэр ити Ярила иһин дииллэр уонна Перун иһин дииллэр. Туох да систиэмэ суох. Киһи өйөн санаатын курдук иитэн таһаарар туох суох, систиэмэ суох. Ханныкка да суох. Библиян диэн вообще ерунда буолла. Үҥүйэ. Баба Яганы кэпсээрэ нуччалар диэн. На курьих ножках. Туох диэн. Мин элбэҕи ахтаҕым дии. Уонна олох олох я уверен, индекс системный билии диэн хахаара. Албаас точно. Дьэ ол тугу баарар кэпсиэхтэрин дьэ ол күн диэхтэрэ ол гынан бу системный билии диэн барыта отрывочные уонна эмиэ барыта барыта туохха баран хаалар. Это биһи кризис диэтибит. Путин Владимир Владимирович кризискэ киирдибит, дальше биһи көрдүбүт, ыраах уолунан барарбытын, туох идеяны тутуһарбытын ону көрдүбүт диэн буолар дии. Тугу да ох. Аа, тугу да ох диэн буолар. Ону буоллаана биһи буоллаана эттибит, сахалар да бу биһиги верабытын кинилэргэ өйдөтө сатааммытта биһи кинилэргэ көмөлөһөн дальше хайдах сайдар суолу биһи гыйан биэриэхпитин наада диэтибит. Оччоҕуна буоллаҕына биһи ону хайдах гынан биһи ситиһэбит. Хайдах биэрэр? Үчүгэй баҕайы туох. Блин, Поддер. Вообще туох диэн, русское православие диэн туох солнцепоклонничество. Эмиэ системный үөрэх уонна хахаларга буолбатах нуучаларга диэн үөрэтэллэр. Уонна кинилэргэ тохтуллар. Биһи уобарастарбытын хатаан өйдөөбөттөр буолаа дии. Ол иһин буоллаан нууччалыы оҥорбуттар. Хаамай бастаан оҥорбута Аттила туга үөрэҕэ. Аттила ортодоксия диэн ааттанар. Дигинэн буолла хахалы орто дуо кү өс диэн ааттыыллар ортодоксия диэн. Онно туохтаабыт эбит Византия итэҕэлигэр Восточная империя, Римская империя илин өттө. Онно барыта бар. Туга бес харах халандаара диэн туохпут дэр храм. Онтон буллаҕына интигэбит историябыт эмиэ туох бөҕөтө эриллии бөҕөтө. Итиннэ буоллаҕына туохпут бу Аттила итэҕэлин сэттис ахсыс үйэҕэ уларытан кээһэллэр. Христианство оҥорон кээһэллэр. Иннэнэн туох баар хурукпут, бичикпит, иконаларбыт барыта библейскэй буолан хаалар. Библия диэн хымыйа, хымыйа үөрэх буо. Инньэ бу барыта христианскай буолан хаалар. Аны онус онус үйэ бүтүүтүгэр Киевская Русь эмиэ христианство буолан хаалар киирэн. Хотя туохтара бу биэс харах диэн туохпут халандаарбыт иһин барыта туга баар буолла дии. Архитектурата барыта баар. Барыта знаки символы барыта баар. Өйдө. Но барыта хымыйа христианскай тойгок. Ону то биһиги ордохпутуна ким улаханнык уордайбыт Чыҥыс хаан. Бу үлүгэрдээх хири дойдуну барытын хымыйа хымыйанан оҥорбуттар диэн. Инньэ гынан бу балары кэлэн барылын үттэ гына кээ. Уонна бастакы тугу ити христианскай эти ортодоксия Аттила киэнин барытын уларыппыт. Ол уларытан буоллаҕына бу тугу оҥорор? Бу бу сылдьар. Бу сылдьар. Православный храм. До, до монгольский диэн ааттыыллар, бу буоллаҕына постмонгольский диэн. Бу үс дойду диэн. Бу туохпут барыта один в один барар. Бу манна барыта кими оҥорор? Оттон бастаан туох диэн бу икки дойду диэнни диэнитини хатаан үс дойду диэнни хатаан өйдөөбөттөр. Ол иһин Аттила дьоннорун ойууннарын хомуйан туохтуур эбит. Мааны мааны дьону мунньуохха диэн. Уонна школа-интернат курдук оҥороллор. Онтугуларын була мааны өстүүр диэн ааттыыллар эбит. Мааны өстүүр. Мааны диэн туох избранный диэн. Мааны өстүүр диэн өс диэн закон. Ол аата туохтарга үөрэтэллэр. Мааны өс мааны дьон өстөрүн. Ону мааны өстүүр диэммит монастырь диэн ааттанар. Монастырь. Онтон буоллаҕына оруобуна били Чыҥыс хаан ойууннара эмиэ билэллэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу туохпут ол Киевскай Руспут эмиэ христианскай буолан хаалар. 11 үйэ диэн барыта ыһыллан хаалар. Инньэ гынан 12 13 үйэ хаҥатыгар уже икки үйэ курдук буолан баран Чыҥыс хаан дьонноро бараллар. Маны барытын бэрээдэктиэххэ диэн. Мен уларытыы бала. Ол уларытыытыгар дьэ бу кэлэр. Манна буолла нууччалар эмиэ туспа туох оҥороллор. Мааны өстүр диэн монастыри. Онно тугу буоллаҕына ким аҕалар? Тугу? Ростовский боярин, Великий Ростов, туох Сергий Радонежский. Кини буолла татарин эбит бэйэтэ аҕата. Этнический татарин биһи дьоммут по манна городской буолла Ол иһин нууччаларга хатаан итэҕэйбэттэр диэн нуучча харайдаах тугу оҥороллор. Онно түөрт тахса монастыры оҥорбут эбит ким. Сергий Радонежскай. Уонна ол мааны өстүүр диэн оҥороллор. Ол мааны өстүүрдэрэ буоллаҕына барыта хэриһиттэр. Билин бастакы монастырдар барыта туохтар? Крепостэр. Туохтар туохтур. Барыта чуолҕаннаах иннаах тугу барытын туохтары сымаланы уматар иин бар. Уонна туохтары үөрэтэллэр. Эриһиттэр, хоһуннары. Ол аата бэһис таһымы аахта. Уонна оннук дьону үөрэтэллэр. Воинство. Человеческое, русское воинство. Ол иһин туох үөскүүллэр. Эриһиттэр. Ол эриһит Мамайын хаана туохтуулар. Үтэлэр, бэлэри мөлтөөннөр, туохтар, степняктар. Ол исламга баран хаалаллар. Инньэ гынан күүһүрэн хаалаллар. Анан туга буоллаада эмиэ туох перипетия какие. Никонянская реформа диэн буолар. Ити уон сэттис үйэ. Уон сэттис үйэ ону барытын дьиҥнээх православияны хуох оҥорон кээһэллэр. Уонна эмиэ төттөрү христианство. Алексей Михайлович уонна патриарх Никон. Төттөрү оҥорон кээһэллэр курдук посолонь үҥэһэллэр дьоннор баа туохтар нуучалар күн күн дьонноро буолла. Онон төттөрү хаамыылара буолла. Бу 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 трехперстие бу урут двоперстие диэн бу үс таҥара диэн өйдөбүл ыйдар бу кэпсээр дии. Инньэ гынан Россиябыт таҥнары түһэн хаалар. Уонна күн бүгүнүгэр диэри ол сатаан көннөрүллэ илик. Аны биһи сахалар эмиэ руунан өйдүүбүт диэтибит. Аны онно биһиги буоллана саха руната именно самай древнейин, самай былыргы буоларын ону хаттаах дакаастык. Аан дойду барыта билэр. Орхонская. Орхонский диэн Ити дьиҥинэн буоллаҕына ити тюрк омуктарбыт бары маннык хоруктаахпыт дииллэр ити дьиҥинэн хымыйа хымыйа сымыйа ити буоллаҕына туох диэн мин кэпсээбитим бу былыргы руна бүтэн хаалбыт бу ким хуох гынар христианство киирэригэр Аттила Аттила кэннигэр инньэнэн былыргы хорук хуох буолан хаалбыт онтон уу хэттис үйэҕэ ити Страленберг диэн шведскай туох офицер туохха туохха Полтаваҕа хаайыллан манна кэлэр уонна туохха ити Тобольскайга үлэлээбит уон уон үс сылы быһа Хайрыгар эмэ кэлээдьибит Хыдьааннаахтар дииллэр Австралия Австраленберг туга сахалар оҕо оҥордоҕо дии Ол Страленберг буоллаҕына туохтаабыт эбит Европаҕа хас да тылынан хуруйбут бу Енисейгэ элбэх урбуналар бааллар дии бааллар эбит диэн уонна тугу кытта скандинавскай кытта даҕа майгыннаах дии ону ким да кыһаммата ким да наадыйбаппа былыргы умнуллубут сурук диэн онтон буоллаҕа тыһыынча аҕыс сүүс алта алта уон түөрт сыллаахха ким диэн Николай Ядринцев диэн Орхон таастарын булан ылар элбэх баай хоруктаах таастары дьонно бабат дииллэр ол куттаналлара диэн куттаммыттара диэн Отто фон Бетлинг диэн бу Хаха сиригэр кэлэн үлэлиир эмиэ туох синолог тюрктары кытта ону элбэх баһуруктары үөрэппит эбит. Уонна хака хакалыы тылы барытын, хака тылын барытын уйгуурскай алфавикка хоруйбут киһи. 1851 сыллаахха О языке якутов диэн тугу хоруйбут кинигэни нууччалыы уонна немецкий. Онно буолла бу киһи туох диэбит европеец. Хаамай былыргы тылы степной тыл хахаларга бар диэн. Уонна былыр бу дьоннор былыргы хоруктары Чингис хаан хоруктарын уонна туохха руна хоруктары хахалы хаха тыла сылдьар диэн былыргы хаамай былыргы тыл. Инньэ гынан буоллаҕына бу Европалар буолла куттаналлар. Бу хахаттан былыргыны таһааран кэбиһиэхтэрэ сөп диэн. Инньэ гынан тохтууллар. Дэ туох баҕаны ыыталлар. Академики, европейскай академиктар, Томсен диэн, Радлов диэн. Уонна ол дьонно Бөтлүҥү тохтууллар. Бөтлүҥ буоллаҕына туох диир эбит. Бу хаамай былыргы тыл уонна дьиҥнээх тугу рунаны бу манна расшифровать можно диэн эппит. Уже академик буолла диэн. Ону буоллаҕына бу киһини аҕаланнар туохта задвинули. Бу киһи туохха да наада суох диэн. Онно эти засланные казачки кинилэр учуонай буоланнар алфавиты хымыйа туох древнетюркский алфавит диэни оҥоро охсоллор уонна ону туохтууллар булар отчуоттууллар. Ол ол тоҕо оннук гыналлара диэн 19 үйэҕэ туох баар научнай концепция, историческай концепция барыта Библияҕа баайылла сылдьар. Ону билин атын билии, былыргы билии тахан кэллэҕинэ бу дьоннор хаахтыйар кыахтаахтар. Былыргы билии. Былыргы ону ону өйдүүллэр ол иһин хымыйа хымыйа алфавит оҥороллор. Ким да хатаан аахпат тугун. Дьэ онон манан буквадан билэллэр. Дьэ ону ол тюркология диэн ону ону ааттыыллар. Күн бүгүнүгэр диэри ити наука тыынах. Ол ол омуктар барыта ол суругу аахтыбыт диэн хамыйанан этэллэр. Дьиҥинэн буоллаҕына үрдээх судургу. Бу саха тыла туох диэн гармония гласных били туох тылы кытта дьүөрэлэй аһаҕас дорҕоон дьүөрэлэйит. Аны бу уруна хорук буоллаҕына туга икки эрэ үс үс эрэ аһаҕас дорҕоон бар. Тугу аһаҕас дорҕоону хоруйбаттар. Ол буоллаҕа тугунан дьүөрэлэһиинэн бар. Аһаҕас дорҕоон дьүөрэлэһии. Ол түөрт дифтон эрэ баар буоллаҕына киһи ааҕыан сөп. Атын омук хайдах даҕаны ни при каких обстоятельствах невозможно. Это түөрт дифтон аҕа бар. Да, да, бар. Вот самое главное бу дьүөрэлэһиинэн барар, дьүөрэлэһиинэн. Таайан ааҕыы диэн. Ол иһин ити ити тылы хайдах даҕаны ни при каких обстоятельствах биэрэ тылбыт ааҕыллар. Тюркскай диэн. Уонна ити барыта ол Томсоннаах оҥорбуттара барыта хымыйа. Оттон ылыныахтара ду? Билин ылымматтар буолла. Официально ылымматтар. Ол иһин ол иһин биһи бу хахаларга үөрэтэбит. Уру көрдөрөн аһарабын дуо? Үрдэ элбэх буккулуу баар. Бу уһууру бары көрөр билапла. Ким диэний? Көҕүөр диэн. Ото дьиҥэр олоххо көҕүһэр диэн өйдөбүлэ. Олоххо көҕүһүү бэлиэтэ. Бу бу бэлиэ туох диэхэ Ким не был это уларыйбыт? Канонический. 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 Бу манна бу ууну бэлиэлэртэн таҥаннар туох оҥорбуттар? Ойууну хаалаан таһаабыттар. Көрүн. Бу ортотунан барааччы хүнньэ. Бу аһындас мээнэ тардыы дьураа буолар. Ну, Дьурантаайы Һуруксут диэн олохобут аайы баар бытта. Бу мантыгыт үдэ улахан оһолтолаах хиэр диэн. Биир маннык тардыы мээнэ. Черточка. Дьураа. Хиэр. Бу аллараа өттүнэн маннык үс атах курдук таххыбыта бу дьиҥэр хиэрбит хороҕо сылдьар бу. Уонна бурдук аллараанан икки атахтаах. Истии диэн баар. Истиһэр, атын мас көнө, сиэрдээх киһини отон уопсай өйдөбүлүн билээт буолар. Бу аллараа икки тахтааҕа истиһэр диэн ааҕыллар. Бу тэбис тэҥҥэ иһиэри кытары аахтахха. Бу ортотугар ил бэлиэ аннынан өссө туорайдаах баар була бу аан диэн. Аан диэн өйдөбүлэ оттон дучалыытын быһа эрэммистэхэ портал курдук. Бу эйгэҕэ үлэлэһэргэ бэлиэтин бэлиэтиир. Бу үөһээ маннык икки халаа үүммүтэ үү бэлиэ курдук буоллаҕына ил диэн үс дойдулуун иллээх буолуу. Улаата этэргэ дылы аллараа дойдубутун барыта наар абааһы дойдута диэн үөҕэрбит табыллыбат. Орто дойдубутун эмиэ үөҕэр табыллыбат. Үөһээ дойдубутун этэ да барбаккын. Бу сиэри кытары холбосто иллэһэр дии. Аны бу бэлиэ баар, бурдук турааччы. Бу английскайдыы үс курдук буолар. Онтугата бу сүү диэни турар. Алларааттан тахсыбыт олох күүһэ. Уонна мантыкабыт доруобуйабыт. Тойдаха доруобуйаны былыр былыргаттан буор кукка доруобуйаны аллараа эрэ дойдуттан көрдүүллэр. Уонна бу үөһээттэн түспүт эриллиитэ үөһээ дойдуттан кэлбит эмиэ биир олох күүһэ икки холбоһоннор кини баа диэн ааҕыллар бурдугалара үөһээттэн бурдук түспүтэ. Аны бу икки холбоһоннор сүбэ диэн. Орто дойдуга сүбэнэн олорун. Аны бу кэлэн манна бурдук арахсыыта бараан муоһа диэн иһин ааҕыллар, онон бараан муоһа буотах энньэ диэн бэлиэбит сылдьар. Тэ энньэ диэн тугун билээт була? А? Энньэ. Ити ити өйдөөбөттөр. Ити энньэ диэн оҕондук наследие предков. Наследие предков. Дьиҥэр ол баай-дуол да буолуон сөп, хаан энньэ буолуон сөп, улаата өбүгэн хаана. Уонна мантыкабыт ийэ куту көрдөрөр бу. Бу энньэ бэлиэ. Өбүгэлэртэн кэлэр биһиэхэ энньэ курдук. Ийэ куппут. Уонна бу өй диэнэ салгын куппут өйдө. Бу төгүрүк бэлиэ. Өйөө диэн. Өй. Өй. Өйөө. Уонна сүү диэммит оттон буор куппут өйдө. Өйдөнө дии. Бу, бу, бу бэлиэ буоллараа эмиэ турар. Көрөҕүт? Сү. Бу үс кут киһи бэлиэтээбит. Аны манна уол кыыс диэн араара булахан уҥа уҥа хаҥас диэн эмиэ араадыхан өйдөнөр дии. Иккиэн холбоһоннор орто дойдуга иллэһэн, истиһэн, сүбэнэн олоруохтаахтар дии. Аны бу аллараа тардыыта була үүн диэннэн тур. Постоянно үүнэ турун. Ото хас тааскыга тиийдэххитинэ үүнэ сайда турун. Аны хаха гыбыкуотан тахсар биир хоотох тыллаахпыт. Гын диэн. Отугубут гы буква курдук бэлиэлээх. Былыр-былыргаттан гын диэн. Маттыгыбыт аптаах тыл Осена хаха элбэх аптаах тыл баар. Ол, ол тылтан биирдэстэрэ күүстээхтэрэ бу сылдьар. Гын диэн. Ону задание курдук өйдүөхтээхпит олохпут программата бу. Маны маннык олорун гынын диэн. Маны уолунна ыытан. Хаатыскалаан ылын. Маны хаатыскаҕа түһэрини. Ити ойуулары уларытан биһэр хайыыр табыллыа. Уларытыллыы уохтаах. Бу маны хитери тохтаабатым дии. Бу маны православный крест крест дииллэр, эбэтэр буоллаҕына туох дииллэр. Бу маны православный диэн. Ону дьиҥинэн буоллаҕына бу былыргы туга Чыҥыс хаан бэлиэтэ символ. Бу символлар буоллаҕына бу бу Айыыһыт уонна Иэйэхсит диэн. Бу манна кини тирэнэн үөһэ таххыахтаах. Бу бу оранжевый бу буоллаҕына сүндьааһын диэн туорайбыт. Маны киһи эбэтэр аллараа хаалар, эбэтэр үөһэ тахсыахтаах диэн. Сүндьааһын уонна аан алахчын үөһэ анньар. Ол границата курдук буолар. Туорай, кыра туорай. Аны дьиҥинэн киһи барыта ааһыахтаах, ол иһин курдук. Маннык кырыба буолар. Онтон буллаҕына бу дьэ бу хото хото хотой диэн хот өй диэммит. Онтон дьэ бу бу кэлэр алтыс таһымы буллаҕына олох конкретно туорай үһэ баҕайы. Ол аата бу уонна бу көрүҥ эрэ бу бу ийэтэ өбүгэтэ өбүгэтэ тирэхтээх буолуохтаах. Бу өттүттэн даҕаны бу өттүттэн, уҥа да өттүттэн, хаҥас да өттүгүттэн. Ол иһин өбүгэлээх эрэ дьоннор маны, маны туорууллар, хатаан, хатаан алтыһар кыахтаах дьоннор. Улахан, улахан өбүгэлэрдээх. Бу, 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 бу икки хаттыгастаах, ол иһин икки хаттыгас дии бу. Ойуун удаҕан, Иисус уонна бу туохтар, тыл уустара. Онтон бу, бу, эмиэ, бу эмиэ үс хаттыгас диэн буолар. Бу билгэ таҥха дьылҕа диэн. Бу дьэ, онтон маннык Одун Чыҥыс диэн үһэттэр хабан кээһэллэр. Одун Чыҥыс саамай үһэ Чыҥыс хаан Одун хаан диэн. Уонна ити үөһээ таххара туохпут үрүҥ күммүт. Бу барыта рунанан хоруллар. Бу айыһар гын диэн, ыытыйа диэн, бу сү анта ууһуур диэн. Бу дьаһа гын бу туох диэн айыһар гын дьаһа дуо диэн. Бу буоллаҕына Ника диэн ааллара айыһар айыһар айыһары ууһуур үҥүһэр диэн. Үҥүһэр. Хатаан айыыларга үҥэр буоллаххына уһаан лаҕын диэн. Бу буоллаҕына Иисус Христос диэн ааллар дьигинэн буолла үүн ыыт үүн хиэр диэн ааттанар. Үүн хиэр диэн бу хиэр диэн буоллаҕына үрдээх элбэх өйдөбүллээх духовность, нравственность, традиции диэн оннук туох диэн совесть диэн барыта ол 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 сылдьар үүн ыыт үүн хиэр диэн ааттыыллар. Чэ, үтүө күнүнэ бүгүн дьоҥҥо ботан махтал. Оттон биһиттэн бу мустарбыт диэн кэпсэтээри, билээри, то дьахны биһи көлүөнэ манна атах тэпсэ олорон саха хайдарын туһугар, кини итэҕэлин туһунан кэпсэппэттэр этэ, онно көрдө оһоҕо боболлор этэ, бу эмиэ хаастыылаах дьоно бары билэҕит этэ. Оннооҕор кэнсиэргэ, мин культура үлэтэ буоларым быһыытынан балтараа чаастаах кэнсиэргэ үс саха нүөмэрэ кэллэрдэхтэринэ ойу оҕолор этэ. Онно киирэр этэ хомус, оһуохай, уонна тойук. Уонна барыта 15 союзный республикалар ырыалара, тойуктара, онтуона отахайан да бар буолуохтаах этэ. Биир өттүн эмиэ үчүгэй байтан очолго эттим бэйэ өлүү көтүү ырыа тойук барыта эдэр хаас барыта социализмҥа олороммут, коммунизмы тутаһааппыт, онтон биирдэ дөмүппүт бэйэбит ускорение перестройка олороммут капитализмҥа баар буолабыт. Оны билиҥҥэ тубу капитализмҥа олорор буолааппыт да. Ол гынан баран да, ити саха диэн темата тахаҕыттан ыла, иһиллэҕиттэн ыла биһиэхэ ол төһө да ордук социализмҥа ордук коммунистическая партия идеологиятын тарҕаппыт культура үлэтин обуппутун иһин эптэ. Испите иһин сылдьар этэ бу хаха туга билиҥҥэ тоҕул иһин бу маннык үрдэханалаах хаха хайдара өй анаата уһугуннаҕына аан дойду дьону барытын уһуннарыахтаах диэн туох ити сөптөөх улах хайысха уонна хаама сөптөөх быһыылаах диэн бэйэм испэр үөрэ уонна ити эдэрдэр билэ сатыыллара үөрэтэ сатыыллар дьону үөрэтэ сатыылларыттан просто ис сүрэхпиттэн кинилэргэ махтабын эрэ диэн баран эбитэ. Онтон буолана этэргэ дылы курдук куолулаан духайан курдук дьэ ити сыа туох диэн оннук этэн оттон оннук этэр буолахпына маны кэпсэтии маны түмүкчү олох наада. Ол иһин биһи бу түмсэбит, манна кэпсэтэ кэлэбит, айас билээри, истээри, өссө бүлүү киллэрээри, уонна этэргэ дылы биһи оҕолорбут, биир сиэттэрбит, биир сахалар учуоттарбыт хардары үчү олох олордуннар, уонна хардары биһи бу этэрбитин өйдөөтүннэр, уонна салгыы онно бурдук сахалар хайдалларын туһугар уонна наар инники хайдалларын туһугар диэн Индиктэн ордук үчүгэй ити үөрэтии баар буолларына механабар атын туох олохото тыала туохата наада буолбут. Этэргэ бие оттон бие хаҕына наар аргыны утары охсуһан наар барыгы куһаана диэн олору охсуһанка бүппүттээниун коммунистическай партия идеологиятын бары билэҕит. Туох этэ хайда этэй барыта бобуулаах. Тугу тахан тахана тыы бу хайда буолуну баарда. Ол бар биһата Афанасий Николаевич биһаттан элбэхтэр иллэн арааннага быра тиксэн этэргэ дылы үчүгэйгэ да сылдьыппыт, куһаҕаҥҥа да сылдьыппыт. Ханнык үөрэх баранан экэтэ сылдьыбыт даҕаны ну баар буол олох тыын буола буолан баран хайдах туохтаммат буолар олоҕун диэн оннук барыта биир киһи анаатынан биир эппитинэн барбаккын бүгүн наһаа үөрэ көтөн бараҕын онтон ахсын булаатын киһи кэлэн кэпсээтэ бутун оо ити бутун эн үчүгэй кэпсиир оттон үһүс киһи кэллэ бу бутун аллардаах киһи бутун өйдөөх киһи бу дьэрбитэ ол гынан баран химиир тиһэҕэр тиэҥин бэйэн санааҕар өйгөр хаалаҕын ол туга хаалаан Ол эбит санаабыт дьэ үбүгүлэрбит былыргы олох бу өйдөрө санаалара кинилэр бу тыйыс айылҕа олороннор олоххолоро атаабыттара кинилэр дьулуурдара барыта билэ хаалбыта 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 чуолкай баар эбит ол иһин бу мин бу Кузьмалаах эбилэртэ туох барыта билиитэ тахар эбитэ билбэт улахан аахпат улахан үөрэппэт улахана кими эн үөрэтиэххиний дьону сирдиэххиний уонна дьон эйиин итэҕэйиэ эбитэ олор биһи аахпаппыт билбэппит эбитэ Кини улай хасыһар, билэ сатыыр, уонна этэтэргэ атын улуу норуоттар дьон тэҥҥэ атах тэпсэ кини иннигэр сылдьар. Онно бу Кузьма Полонцова кэлэн ааспыт сиргэ кэмитиэти истэбин, хайыбын, киниттэн наһаа элбэҕи ылабын бэйэбэр, ол үөрэнэн билин.